Hai sahabat ceria, apa kabar kalian semua? Baik? Wah, syukurlah. Sama seperti hari ini, Kak Sabrina juga sedang dalam keadaan baik loh sahabat ceria. Oh iya, Kak Sabrina hari ini juga kembali lagi menyapa kalian semua, tentunya dengan program Dunia Ceria. Yang mana di program ini, Kak Sabrina tidak hanya membacakan cerita-cerita menarik, melainkan juga menginspirasi. Oh iya sahabat ceria, ketika kita sedang memasuki musim yang tidak menentu seperti saat ini, tubuh kita akan mudah sekali terserang oleh penyakit loh sahabat ceria. Salah satu penyakit yang sering sekali menghinggapi kita adalah batuk. Sama loh dengan cerita yang akan Kak Sabrina bacakan hari ini. Kalian pengen tahu ceritanya seperti apa? Baiklah, kalau kalian ingin tahu, coba sahabat ceria di rumah duduk yang rapi dan manis dulu ya. Sudah? Baiklah, kalau semuanya sudah siap, itu artinya Kak Sabrina akan segera membacakan cerita hari ini. Judul cerita yang akan kita baca bersama hari ini adalah Saat Aku Sakit Batuk. Buku ini ditulis oleh Nuril Anissa dan Era Mayawati. Buku ini diilustrasikan oleh Danang Suyudi. Buku ini dapat kalian baca di aplikasi iPusnas, Perpustakaan Digital Nasional. Wah sahabat ceria, benar kan apa yang Kak Sabrina bilang? Hari ini kita akan membahas salah satu penyakit yang sering sekali menghinggapi kita, yakni batuk. Seperti sahabat baru kita hari ini yang sedang batuk juga sahabat ceria. Wah, langsung saja ya sahabat ceria, kita mulai membaca cerita hari ini. Saat Aku Sakit Batuk. Bunda adalah seorang perawat. Oleh karena itu, Bunda tahu apa yang harus dia lakukan jika Adit sedang sakit. Kali ini Adit terserang batuk. Apa penyebabnya? Yuk kita lihat cerita Bunda memberikan pertolongan pertama kepada Adit. Ajak ayah atau ibu saat membacanya ya. Sahabat ceria, hari ini kita kedatangan teman baru yang bernama Adit. Nah, pagi-pagi sekali Adit sudah bergegas untuk pergi ke sekolah. Karena hari ini ada ulangan. Adit mengerjakan soal dengan serius. Wah Adit, semangat ya. Kak Sabrina yakin kamu pasti bisa mengerjakan soal hari ini. Tiba-tiba Adit terbatuk-batuk. Teman-teman pun menoleh ke arahnya. Waduh, betapa malunya Adit. Ia terus saja batuk dan batuk lagi. Adit berusaha menahan batuknya. Akan tetapi, tenggorokannya terasa gatal sekali. Adit jadi tidak dapat mengerjakan soal dengan baik. Mengapa Adit batuk? Tuh kan apa yang Kak Sabrina bilang. Sekarang Adit malah fokus untuk menahan batuknya sehingga ia tidak bisa maksimal dalam mengerjakan soal. Tetapi benar juga ya, padahal tadi Adit terlihat baik-baik saja. Mengapa sekarang Adit menjadi batuk? Apa yang menjadi penyebabnya ya? Rupanya sahabat ceria, kemarin saat Adit menunggu jemputan ada banyak asap kendaraan. Asap-asap itu membuat Adit batuk. Selain itu, Adit melakukan kebiasaan yang dapat menyebabkannya batuk. Lihat apa yang dilakukannya sepulang sekolah. Pulang sekolah harusnya kita menyantap makanan yang disediakan oleh ibu kita yang jauh lebih sehat dan bergizi. Tetapi Adit memiliki kebiasaan untuk selalu memakan cemilan-cemilan. Oleh karena itulah cemilan-cemilan yang ia makan menyebabkan ia menjadi batuk. Waduh, kalau begini apa yang harus dilakukan Adit ya sahabat ceria? Ketika sedang ada ulangan, Adit terserang batuk. Tenggorokannya menjadi gatal. Adit pun tak dapat mengerjakan soal dengan baik. Ternyata penyebab batuknya karena menghirup asap kendaraan. Di saat Adit sedang menunggu jemputan,
Ternyata penyebab batuknya karena menghirup asap kendaraan. Di saat Adit sedang menunggu jemputan. Wah, sahabat ceria, ternyata itulah penyebab Adit batuk-batuk. Selain karena asap kendaraan, ia juga memiliki kebiasaan yang mampu membuatnya batuk, yakni ia sering sekali memakan keripik. Tahukah kalian sahabat ceria, bahwasannya dalam keripik-keripik yang biasa kita makan tersebut mengandung minyak, kemudian ada pengawet dan juga ada bahan-bahan lainnya yang memungkinkan terjadinya iritasi pada tenggorokan kita. Siapa nih yang sangat sering juga makan keripik? Kira-kira apalagi ya sahabat ceria penyebab dari timbulnya batuk dan bagaimana cara mengatasinya? Yuk kita lanjutkan membaca. Tiba-tiba Bunda muncul. Adit, hindarilah makanan yang dapat menyebabkan batuk. Bunda menasihati Adit. Misalnya coklat, permen, dan makanan manis lainnya. Gorengan atau makanan berminyak, juga makanan yang terlalu gurih seperti makanan ringan dalam kemasan. Sambung Bunda. Baik Bunda, ucap Adit sambil mengangguk-ngangguk. Tiba-tiba Adit terbatuk-batuk lagi. Ayo Adit, tidak apa-apa ya. Mungkin kemarin kamu belum tahu bahaya dari sering mengkonsumsi cemilan-cemilan tersebut. Sekarang kamu harus mendengarkan apa yang Bunda katakan. Adit, minumlah air putih hangat ini. Air putih dapat membantu meredakan rasa gatal di tenggorokan. Dengan begitu, batuk akan berkurang, kata Bunda. Perbanyaklah minum air putih, lebih baik lagi minumlah air putih yang hangat. Sambung Bunda. Kalau sedang batuk, sebaiknya tutuplah mulut dengan lengan atas. Ini untuk mencegah penularan bakteri melalui telapak tangan. Terang Bunda. Jika tersedia, gunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung saat batuk. Setelah itu, langsung buang tisu ke tempat sampah. Lanjut Bunda. Baik Bunda, jawab Adit. Ia pun segera meneguk air hangat hingga habis. Sekarang minumlah ini Adit. Ini adalah pereda batuk alami, jeruk nipis dan madu. Jeruk nipis cenderung sangat masam. Jadi jika tidak ada madu dapat ditambahkan kecap agar tidak terlalu masam, kata Bunda. Wah, siapa nih sahabat ceria yang pernah mencoba obat manjur batuk ini? Meminum madu dengan lemon ataupun meminum lemon dengan kecap. Jika lebih dari seminggu batuk belum sembuh, harus diperiksa ke dokter. Batuk yang tak kunjung sembuh bisa jadi merupakan gejala penyakit berbahaya, misalnya tuberkulosis dan batuk rejan. Nasihat Bunda. Penyakit tersebut merupakan penyakit paru-paru karena infeksi bakteri. Wah, bahaya sekali sahabat ceria. Jadi kalau misalkan kalian saat ini sedang batuk dan dalam waktu yang cukup panjang, segera periksakan ke dokter ya sahabat ceria. Beberapa waktu kemudian, batuk Adit pun reda. Itu karena ia patuh mengikuti anjuran Bunda. Adit pun senang sekali. Yeay! Sekarang Adit sudah sembuh dan terbebas dari batuk yang mengganggunya. Bunda datang menasihati Adit untuk menghindari makanan yang menyebabkan batuk. Bunda juga memberi tips dan obat untuk meredakan batuknya. Untuk meredakan batuknya. Wah, syukurlah sahabat ceria. Pertolongan pertama yang diberikan oleh Bunda kepada Adit, yakni dengan memberikan air hangat dan juga campuran jeruk nipis dan madu, mampu menyembuhkan Adit dari batuknya. Nah sahabat ceria, kalian juga ya harus menjaga kesehatan kalian. Dan jika kalian ingin menjaga tubuh agar tetap sehat, patuhi apa yang diberitahukan oleh Bunda kepada Adit untuk menghindarkan makanan-makanan yang berpotensi untuk membuat tubuh kita menjadi sakit.
Oleh karena itulah kita harus rutin mengkonsumsi makanan-makanan yang sehat dan juga bergizi, seperti rutin mengkonsumsi buah dan sayuran. Karena mengkonsumsi makanan yang sehat akan berdampak pula kepada tubuh kita yang sehat dan kuat. Wah, tidak terasa nih sahabat ceria, 15 menit sudah Kak Sabrina menemani sahabat ceria di rumah. Itu artinya Kak Sabrina pamit dulu ya sahabat ceria. Oh iya, buat sahabat ceria di rumah yang masih ingin menyaksikan tayangan dari Dunia Ceria, tentu bisa loh. Kunjungi saja langsung YouTube channelnya Dai Kids. Jangan lupa ya sahabat ceria, di like, di komen, dan subscribe. Jangan lupa juga untuk follow Instagramnya Dai Kids untuk informasi mengenai program anak di Dai TV. Wah, Kak Sabrina tidak akan pernah bosan nih untuk mengingatkan sahabat ceria di rumah, yuk kita harus rajin-rajin membaca buku minimal 15 menit setiap hari, oke? Baiklah sahabat ceria, sekarang Kak Sabrina pamit dulu ya. Nanti kita berjumpa lagi di episode selanjutnya dengan cerita menarik lainnya. Selamat membaca ya sahabat ceria, sampai berjumpa lagi. Dadah!